adik-adik semua, selamat pagi. Senang sekali Kak Feli bisa bertemu dengan kalian semua. Sebelumnya mari kita berdoa yuk. Kita lipat tangan, kita tutup mata, kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk hari ini. Engkau telah mengasihi kami, Engkau telah menjaga kami. Tuhan, sebentar kami mau mendengar firman-Mu. Engkau yang pelihara kami, Engkau yang buka telinga kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Nah, adik-adik, di sini siapa yang pernah kena angin yang kencang? Angin yang bertiup kencang. Nah, kalau kalian kena angin yang kencang, mungkin kalian akan merasa apa? Takut ya. Nah, sebentar kita mau mendengar kisah di mana murid-murid Yesus pada waktu itu mengalami angin yang kencang. Yuk kita saksikan. Sore itu Yesus mengajak para muridnya untuk naik ke perahu dan menyeberang ke seberang danau. Perjalanan sore itu sangat tenang. Air di danau sangat tenang dan nyaman untuk melakukan perjalanan. Langitnya juga cerah, matahari bersinar dengan terang dan cantik. Ayo sama-sama bayangkan, naik perahu di tengah danau, airnya tenang, langitnya cantik, juga ada angin yang bertiup tipis-tipis. Menyenangkan rasanya ya. Bisa-bisa kita mengantuk karena kena angin tipis-tipis. Dan benar saja, rupanya karena cuaca yang sangat cerah dan air danau yang tenang, Yesus pun tertidur. Tapi tiba-tiba semuanya itu berubah. Langit yang tadinya cerah tiba-tiba menjadi gelap sekali. Murid-murid Yesus mulai melihat ke atas langit. Angin yang tadinya bertiup tipis-tipis bisa membuat orang tertidur, tiba-tiba berubah menjadi angin yang sangat besar, kuat dan mengerikan. Air danau yang tadinya sangat tenang tiba-tiba ikut mengamuk karena angin yang sangat besar itu. Lalu tiba-tiba muncul juga ombak yang sangat tinggi dan besar naik ke atas, lalu biur masuk ke dalam perahu mereka. Perjalanan itu tidak lagi menyenangkan. Perjalanan itu berubah menjadi perjalanan yang mengerikan. Para murid yang sudah biasa menghadapi danau dan lautan, tiba-tiba hari itu tidak bisa berbuat apa-apa. Anginnya terlalu besar, anginnya terlalu kencang. Mereka sangat ketakutan. Barang-barang mulai dibuang ke danau untuk mengurangi beban perahu. Mereka melakukan segala jenis cara untuk menyelamatkan diri, tapi tidak bisa. Di tengah-tengah kepanikan dan ketakutan mereka, tiba-tiba mereka ingat ada Yesus. Ada Yesus bersama dengan mereka. Namun ketika mereka menoleh ke Yesus, mereka mendapati Yesus sedang tidur. Segera mereka membangunkan Yesus. Kira-kira mereka membangunkan Yesus pelan-pelan dan berbisik seperti, Yesus, Yesus bangun, ada badai nih. Atau sambil berteriak, Yesus, bangun Yesus, ada badai. Ya, mereka semua pasti membangunkan Yesus dengan berteriak dan panik. Coba sekarang kakak minta kamu semua berteriak bersama-sama kepada Yesus. Bayangkan kamu semua dalam keadaan panik dan ketakutan karena sebentar lagi perahu kalian tenggelam. 1, 2, 3. Yesus, bangun! Yesus, tolong kami! Yesus bangun dan mendapati murid-muridnya sedang ketakutan dan panik. Karena angin dan ombak yang begitu hebat sedang menghantam mereka.
Sewaktu-waktu mereka bisa tenggelam bersama dan mati. Tapi Yesus tidak panik, Yesus tidak takut. Mengapa? Karena Yesus adalah Tuhan. Dengan penuh kuasa Yesus memerintahkan angin itu, "Diam, tenanglah." Dan seketika itu juga angin itu reda dan danau menjadi teduh sekali. Langit tidak gelap lagi, tapi berubah menjadi cerah. Danau tidak mengamuk lagi, tapi berubah menjadi sangat tenang. Angin berhenti mengamuk dan menjadi sangat terang. Keadaan yang tadinya mengerikan berubah menjadi sangat menenangkan dan tidak menakutkan lagi. Murid-murid selamat, perahu mereka tidak tenggelam. Wow, siapakah Yesus ini yang bisa membuat danau dan angin taat kepada Dia? Yesus adalah Tuhan. Yesuslah Tuhan atas alam semesta. Yesus adalah Tuhan atas angin, Tuhan atas danau, Dia Tuhan atas cuaca dan semuanya. Seluruh alam ini taat kepada perintah Yesus. Yesus adalah Tuhan, Yesuslah Tuhan. Yesus inilah Tuhan kita semua. Yesus yang sanggup memerintahkan angin dan badai. Dia jugalah yang berkuasa atas hidup kita semua. Kalau angin dan badai sanggup ditenangkan oleh perintahnya, maka tidak ada yang tidak bisa dilakukan oleh Yesus. Maka dari itu kita bisa percaya kepada Yesus. Anak-anak kecil seperti kamu bisa percaya kepada Yesus. Kakak-kakak bisa percaya kepada Yesus, orang tua bisa percaya kepada Yesus, seluruh keluargamu bisa percaya kepada Yesus karena Yesuslah Tuhan. Yesus pasti menang karena Yesuslah Tuhan. Yesus pasti bisa menolong kita semua karena Yesuslah Tuhan. Yesus pasti mendengar doa-doa kita karena Yesuslah Tuhan. Siapa yang hari ini mau mulai percaya kepada Yesus sebagai Tuhanmu? Adik-adik, waktunya kita menghafal ayat hafalan. Diambil dari Filipi 2 ayat 11. Segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan. Filipi 2 ayat 11. Segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan. Sekali lagi ya. Filipi 2 ayat 11. Segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan. Dihafalin ya adik-adik. Adik semua, sekarang kita percaya bahwa Tuhan Yesus berkuasa. Dia berkuasa atas segala sakit penyakit, atas alam semesta ini. Dia berkuasa atas kehidupan adik-adik semua. Sebagai penutup, mari kita berdoa bersama yuk. Tuhan Yesus, terima kasih. Kami percaya Engkau mengasihi kami. Kami percaya akan kuasa-Mu. Kami percaya Engkau selalu ada di tengah kami dan berkuasa atas hidup kami. Terima kasih Tuhan, hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Adik-adik semua, selamat hari Minggu. Kita bertemu kembali minggu depan. Tuhan Yesus memberkati. Waktunya kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Bagi adik-adik yang ada di gereja bisa memberikan melalui kotak-kotak persembahan yang ada. Dan adik-adik yang ada di rumah kita bisa berikan melalui QR code yang ada. Sebelumnya kita berdoa dulu yuk. Yuk adik-adik kita berdoa untuk persembahan kita. Tuhan Yesus, terima kasih untuk kasih setia dan kemurahan-Mu. Terima kasih untuk berkat-berkat-Mu.
Tuhan, terimalah persembahan kami. Semoga semuanya untuk kemuliaan nama-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus, hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.